Witajcie, ja jestem Estar, a dzisiaj zaczynamy nową serię filmów pod tytułem Składając życie. Zaczynamy sobie dzisiaj od Minas Tirith, jednego z większych zestawów serii Władcy Pierścieni. No, liczę troszkę, że będzie tego więcej, chociaż są takie zapowiedzi, nie do końca oficjalne. Ale co będziemy robić w tych filmikach, co będę ja robił, albo też o czym będziemy sobie rozmawiać, to głównie będzie skupione na przemyśleniach, na doświadczeniach, na obserwacjach ogólnie i społeczeństwa, i samego siebie, i jak wpłynęło to na życie, na całkowity ogląd tego życia. Więc zapraszam. Białe Miasto jest dla mnie taką dość mocną symboliką z racji tego, że Władca Pierścieni i trzecia część, Powrót Króla, gdzie tak naprawdę najwięcej dowiadujemy się o Minas Tirith, o historii królów Gondoru i też o ostatnim z jego potomków. Jest to takie dla mnie miasto nadziei, ostatnia iskra nadziei, a że też bardzo, można by powiedzieć, że uwielbiam świat Tolkiena i Władcy Pierścieni. Wszystkie praktycznie książki i całe historie, epoki od ras, jakie zamieszkiwały. Dużo z treści tych książek wykorzystywałem, budując swoją wyobraźnię, i też dość mocno zacząłem skupiać się też na filmach, serialach, nie tylko książkach. To mi dało jak gdyby takiego kopa do fantazjowania, by można powiedzieć. Ale idziemy do głównego tematu, który nam się bardzo ładnie zgrywa symbolicznie z Białym Miastem, czyli z genezą powstania Czarnego Wilka. Ona się nie zrodziła w ostatnich miesiącach, nawet miesiącu czy tygodniach, 10 lat nawet, tylko w głowie chłopca, nastolatka, i to ładnych parędziesiąt lat temu, gdy miałem jakieś 13, 14 lat, gdzie słyszałem określenie czarna owca, jak na tamte czasy, dość negatywne. W sumie do dzisiaj to jest określenie dość bardzo negatywne. I tak sobie myśląc na ten temat, że nie widzę jakoś negatywnych rzeczy w tym, że ja się wyłamuję, że mam swoje zdanie, że mam swoje pasje, zainteresowania. Nie widziałem nic w tym złego, więc dlaczego ktoś mnie to tak chce określać, że jestem czarną owcą? Tylko i wyłącznie dlatego, że nie interesowało mnie jakoś praca na roli fizyczna, czy też jakiekolwiek rzeczy, które były w kanonie męskim w tamtych czasach. Już powiem, co mnie interesowało. Interesowała mnie sztuka, interesowała mnie architektura, projektowanie, wymyślanie. Technologia mnie interesowała, czyli komputery. Wiedziałem, że to będzie moja przyszłość i z nią wiązałem duże nadzieje i chciałem się w tym zakresie rozwijać. Tym właśnie się wyłamywałem. No i oczywiście w tamtych latach już głośno mówiłem, że zostanę architektem, gdzie, że tak powiem, na taki wiek młodego człowieka mówi dość jasno, mocno, że jakiś tam zawód konkretny będzie wykonywał, to
no, niecodzienne. No niecodzienne i też ludzi to, że tak powiem, często śmieszyło. Więc pomyślałem sobie, że bardziej pasuje to określenie czarny wilk. Bardziej taki samotny, rozgniewany, troszkę agresywny, ale taki samotnik, który nie jest do końca rozumiany i sobie wędruje przez świat, ulepszając swoje umiejętności, zdobywając większą wiedzę, ale no niestety będąc samotnikiem, więc bardziej określenie dla mnie w tamtych czasach było takiego właśnie samotnego wilka, takiego czarnego wilka, którego nikt nie chce, ale wie, że na pewno nie jest zły. Więc to się wtedy zrodziło i tak o sobie myślałem do przynajmniej okresu studiów. Później zaczął ewoluować i ten wilk, i ta teza o tym wilku. Dzisiaj już całkowicie inaczej o tym myślę, natomiast od niego się zaczęło. I dalej uważam i patrzę na siebie jak na czarnego wilka, tylko w kontekście już wiedzy, jaką zdobyłem, doświadczenia, jakie zdobyłem, umiejętności, jakie posiadłem, więc bardziej już widzę tego czarnego wilka, który tworzy własne stado i dzieli się tą wiedzą. I to samo chcę robić właśnie na kanale. Chcę dzielić się swoją wiedzą, nie do każdego dotrze to, co chcę przekazać, to, co chcę go nauczyć lub ją, to, co chciałbym zaszczepić w każdym z Was, a mianowicie przede wszystkim nadzieję i chęć tworzenia. Żeby po prostu nie tracić tego swojego czasu, który mamy na ziemi, bo każda minuta jest cenna, a im się jest starszym, tym bardziej się docenia każdą tą minutę. Wiem, że to możecie odebrać przynajmniej niektórzy młodzi, że no, takie pieprzenie trochę. No nie do końca pieprzenie. Bo przyjdzie taki czas, kiedy siądziecie przed lustrem albo przed kolejną rolką na TikToku, czy na Instagramie, czy na Facebooku i zadacie sobie pytanie, co ja tutaj kurwa robię? Chodzę do pracy, chodzę do szkoły, wracam do domu i co? I nic. Nic więcej nie robię, nic nie tworzę. Siądę przed telewizorem albo na konsoli i tak naprawdę wegetujemy. Nie żyjemy, tylko wegetujemy. Jemy, śpimy, wydalamy i tyle. Na tym kończy się nasze życie. Natomiast uważam, że każdy z nas powstał z cząstki czegoś większego, a ta cząstka dążyła do tak silnej chęci kreacji, że też mamy ją sobie zaszczepioną. Mnie osobiście ogromną, ale to przeogromną radość sprawia, gdy tworzę coś. Ja już mam naprawdę kilkanaście umiejętności różnego typu do kreacji. Od zawodowych po hobbystyczne. Natomiast zawsze jest tak, że jak stworzę coś nowego, to napełnia mnie ogromna radość. Naprawdę ogromna radość mnie napełnia. Daje mi to dużego kopa. I cieszy mnie oglądanie tego efektu. Naprawdę cieszy mnie, ale nie z racji, że mogę to sprzedać, że mogę
tym się pochełpić przed kimś. Nie. Że nabyłem kolejną umiejętność, albo że wykorzystałem odpowiednio swoje umiejętności do tego, żeby właśnie stworzyć coś fajnego, coś ciekawego, coś innego, i staram się za każdym razem nie kopiować kogoś, bardziej inspirować się czyimiś wykonanymi albo rzeczami, albo czynnościami, czy też muzyką, czy filmami, czy rysunkami, czy też nawet makietami, figurkami. Inspiruję się tym i staram się wymyśleć coś nowego, coś innego, łącząc pewne rozwiązania ze sobą i jaki mi to efekt da. Więc to będę robił na kanale. Będę chciał Was zaszczepić tą chęć szukania, bo droga szukania jest najbardziej ciekawsza z tego wszystkiego. Nawet nie sam efekt końcowy, ale sama droga. Bo zdobywanie wiedzy, zdobywanie umiejętności, wszystko, co się z tym wiąże, a później wykorzystywanie właśnie do kreacji, do, można by powiedzieć, dawania życia, jest coś naprawdę wspaniałego. Więc tutaj i z tym kanałem mam taką nadzieję, że pomogę kilku osobom, może i więcej niż kilku, a może tylko jednej. Zaszczepię w niej nadzieję, zaszczepię w niej chęć tworzenia. A nuż w przyszłości ta osoba stworzy jakiś lek lub wynajdzie coś, co tak sprzyda się ludzkości. Nie wiadomo. Ale warto próbować. Nawet jak masz 100 porażek, to 101 to też nie musi być porażka. Może Ci się udać za 105, 110 podejściem, ale warto próbować. Bo dojście do perfekcji, czy też do pewnego poziomu wymaga czasu i powtarzalności, i praktyki. Więc dzisiaj taka sentencja dla Was. Zastanówcie się, ile macie wokół siebie takich rzeczy, czy też osób, które chcą tworzyć. Może warto ich zdopingować do tego, bo może mają do tego prawdziwy talent. Więc dzisiaj Was zostawiam z przemyśleniami. Możecie odpowiedzieć w komentarzach, co Wy na ten temat myślicie, na temat kreacji. I do usłyszenia i do zobaczenia przy kolejnym. Co środę będę wydawał taki filmik łączony z składaniem Lego i trochę moich przemyśleń. Jeżeli będziecie chcieli poruszyć jakikolwiek temat, dajcie znać w komentarzach lub w prywatnych wiadomościach na TikToku i Instagramie. A ja dzisiaj się z Wami żegnam i do usłyszenia. See ya!